Nyan ka. Nyan ka lah. Dan hadis yang diriwayatkan Anas daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwasanya bersabda, "Datang kepadaku Jibril alaihissalam dan pada tangannya sebuah cermin putih." Ha, cermin. Ha? Seraya ia berkata, "Inilah Jumat." Peulumah cermin nyoe Jumat. Yang diwajibkan atas engkau oleh Tuhan engkau untuk menjadi hari ia bagi engkau, untuk menjadi hari raya bagi engkau dan umat engkau sesudah engkau. Lalu aku menjawab, "Apakah yang ada untuk kami pada hari Jumat itu?" Menjawab Jibril, "Engkau mempunyai waktu yang baik." Nyan uroe Jumat nyoe, uroe raya keu droeneuh, hai Muhammad. Uroe raya keu umat droeneuh, óh lheueh droeneuh singoh. Geutanyong lé Rasulullah, "Peue teuma nyang na keu kamoe bak uroe Jumat nyan?" Geujaweueb lé Jibril, "Engkau mempunyai waktu yang baik. Barang siapa berdoa padanya kebajikan, niscaya dianugerahkan Allah Taala akan dia. Atau tiada memperoleh bahagian, maka disimpankan oleh Allah baginya yang lebih besar." Peue na lé geutanyoe nyang peureulée uroe Jumat nyan meulakée neubi keubaikan. Neuanugeurahkan lé Allah Taala. Ataupun tiada memperoleh bahagian, hana neuanugeurahkan, neusimpan, neujok ukeue singoh nyang leubeh rayeuk. Hék neumeulakée sinoe hana. Eh? Ata kan geuyue hafai nyan uroe Jumat, eh? 80 goe lé. Lheueh seumayang Jumat, bék peugah-peugah haba, duek kheun geutanyoe. Ya Ghaniyyu ya Hamid, ya Mubdi'u ya Mu'id. Ya Rahimu ya Wadud, aghnini bihalalika an haramik, wa bita'atika an ma'siyatika, wa bifadlika amman siwak. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan, wa a'udzubika minal ajzi wal kasal, wa a'udzubika minal jubni wal bukhli, wa a'udzubika min ghalabatid daini wa qahrir rijal. 80 goe. Hana jeuet peugah haba. Lheueh Jumat duek lam masjid, kheun ata nyan. Nyan geupeugah, kaya geutanyoe. Glah utang-utang. Hana payah cok péng bank tadi. Cok péng bank peuglah utang nyang keubagian, tamah utang geutanyoe. Tamah utang. Nyoe kan? Sebab bak bank nyoe kan payah tatamah nyan, bak na tôb bak, tôb bungong, tôb pucôk lom, tôb cabeueng. Nyan pun tatôb-tôb ngon buet. Nyan kalon. Niscaya dianugerah Allah Taala akan dia, atau dia tiada memperoleh bahagian, maka disimpankan oleh Allah Taala baginya yang lebih besar, atau berlindung ia dari kejahatan yang telah dituliskan kepadanya. Niscaya dilindungi oleh Allah yang lebih besar daripada kejahatan itu. Hari Jumat adalah penghulu segala hari pada kita. Kita mohon kepada Allah pada hari akhirat akan menjadi hari kelebihan. Ha. Lalu aku bertanya, "Mengapa demikian?" Maka jawab Jibril, "Sesungguhnya Tuhan engkau Azza wa Jal telah menjadikan dalam syurga sebuah lembah yang luas, dari kasturi putih. Maka apabila datang hari Jumat, niscaya turunlah ia dari syurga yang tinggi di atas kursinya. Lalu jelaslah ia kepada mereka, sungguhnya mereka memandang kepada wajah yang mulia." Ha, bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Sebaik-baik hari yang terbit padanya matahari ialah hari Jumat. Pada hari Jumat dijadikan Adam alaihissalam. Pada hari Jumat dimasukkan ke dalam syurga." Ha? Ia dimasukkan ke dalam syurga. Uroe Jumat neuciptakan Adam. Uroe Jumat neupeutamong Adam lam syurga. Diturunkan ke bumi, uroe Jumat cit diterima taubatnya, pada hari itu, pada hari Jumat cit, pada hari itu ia meninggal. Uroe Jumat pih meninggai Nabi Adam. Pada hari Jumat itu berdirinya kiamat. Nyan, pajan teudong kiamat? Uroe Jumat. Ha, ilôn hana yo lôn watée tsunami uroe Minggu. Ka teuingat lôn watée nyoe sabab kon kiamat. Hana yo lôn kiamat, ladôm ureuëng ka geupike kon kiamat. Hana, ka teulat. Kira uroe Jumat nam pikiran dibacut peue nyoe. Tapi kan ka meunan jih, sigohlom kiamat nyan kan na gempa, na angén, na ini itu ka. Gurana beuleuen tanda kiamat, bah malam Jumat ketika gempa. Pham-pham laju malam Jumat gempa singoh kabeh tu. Dan gempa kiamat pane na 9, 99 kadang skala. Hah? Hana, nyan kureueng ubit nyoe tanisbah kiamat. Hai na bangunan hana rubah. Keunan, keulôi hana rubah. Meuseu hana peue 99 skala sagai. Sang meu'en 29 skala nyan hana lé tanyoe. Minggu keue uroe nyoe teubiet. Hana trok umu lé teubiet. Prang, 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 prang teubiet. Padahai jatah-jatah minggu keue, dum nan yo kiamat. Hah? Ha, nyan hana peue peugah nyoe lagèe nyan, pangkat-pangkat tajok keu gob. Moto-moto jok keu gob, lumpuh hana kacok kah, dikacok keu dia. Kupui lom. Hah? Nah, bak uroe Jumat teujadi kiamat. Ka meujan uroe kiamat. Adalah alam hari Jumat pada sisi Allah itu hari kelebihan. Begitulah hari Jumat dinamakan oleh para malaikat di langit itu, yaitu hari memandang Allah ke dalam syurga, di dalam syurga. Uroe neukalon syurga lé Allah. Nyan di antara kelebihan-kelebihan Jumat. Hadis tersebut bahwa tiap-tiap hari Jumat, Allah Azza wa Jalla mempunyai 600.000 orang yang dimerdekakan daripada api neraka. 600 ribèe droe tiep-tiep uroe Jumat, Allah membebaskan ureueng daripada apui neraka. Pada hadis yang diriwayatkan Anas radhiyallahu anhu bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Apabila selamatlah hari Jumat, niscaya selamatlah segala hari." Meunyoe uroe Jumat nyan ka aman, insya Allah uroe laén pih aman. Wallahu a'lam.